Seguimos con una intensa gira de trabajo por Japón. Hoy nos encontramos en Nagoya, en las instalaciones de la empresa SK Tech, una gran empresa japonesa que está dedicada a la fabricación de componentes metálicos de alta precisión, principalmente para la industria automotriz. Esta empresa ya tiene una planta en Irapuato que se instaló desde el 2013, donde fabrican piezas metálicas estampadas y ensambladas. Hace unos momentos tuvimos una reunión con sus directivos y nos han anunciado una expansión de sus inversiones en nuestro estado por 19 millones de dólares que van a generar 80 nuevos empleos. Hoy me acompaña Hideki Kawase, presidente de SK Tech. Gracias por recibirnos. Gracias. Thank you. Thank you. Gracias. グアナファトの皆さん、こんにちは。三共工業社長の川瀬秀樹と申します。本日は弊社のグローバル展開について非常に重要なメッセージをお伝えすることができることを大変光栄に思います。グアナファト州知事リビア・デニス・ガルシア・ムニョス・レド様ご一行をお迎えできたことを大変光栄に思います。今回のハイレベルのミーティングは今後の長期にわたり成長と革新、そして協力体制についての共通のビジョンを共有し合える価値のある機会と考えております。今までの経緯を顧みて、グアナファト州が外国投資に対して積極的な州であることを再認識することができました。グアナファト州のインフラ、レベルの高いリーダーシップや人材はグローバル競争を目指すあらゆる企業にとって戦略的なパートナーであると思います。以上をもって私たちはグアナファト州イラプアットに対して 19.8 ミリオンドルの工場運営投資を行うことを決定いたしました。サンルーフシステム、シート、ドアロック部品を含む自動車用金属プレス、組み付け部品の生産を通じて80人の雇用を生み出します。今回の投資は私たちがグアナファト州のポテンシャルに対しての確固たる信頼と産業変革の一部に貢献するというコミットメントをするものであります。州知事リビア・デニス・ガルシア・ムニョス・レド様のリーダーシップに対して弊社のようなメキシコでの成功と繁栄に架け橋を築いてくださったことに感謝を申し上げていきたいと思います。未来は大きな決断によって始まります。そしてその決断がグアナファト州によって提供していただけたことを大変誇りに思っております。グアナファト州に栄光あれ。Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias por recibirnos. Este es un claro ejemplo de que cuando llega una empresa automotriz trae consigo proveeduría que genera bienestar para nuestra gente. Gracias, SK Tech. Gracias. Gracias. ありがとうございます。Saludos desde Japón hasta Guanajuato.